Jika kamu melihat ini, larilah cepat dan jangan menoleh atau kamu akan terbang. Memangnya kenapa, Bang? Tetapi jika menurutmu harimau kecil ini lucu, like dan subscribe lalu komen emoji harimau. Jika bisa HP-mu mahal. Angin kencang. Tornado memiliki angin yang sangat kuat. Dapat mencapai lebih dari 300 km per jam. Angin ini mampu merobohkan dinding, merusak atap, bahkan menghancurkan seluruh bangunan yang berisi atau puing-puing. Tornado juga membawa puing-puing seperti potongan kayu, logam, atau batu yang terhempas dengan kecepatan tinggi. Puing-puing ini dapat menembus dinding, jendela dan pintu, menimbulkan kerusakan besar.